Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan yattasilu biha ruhul musalli alaihi bih wa yambasitu nuru sirri ta'aluki bih wa hubbih wa yuktabu biha bi inayatillahi fi hisbih. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Fikih ini penting ya, maksudnya kita sudah ghirah beribadah, ternyata nanti fikih-fikih dasar niku kata sing misalnya dereng paham. Lek sing pun paham berarti nambah gitu. Sing pun paham berarti lebih memahami lagi. Memang ngaji fikih niku jane berat ya. Ngaji napa itu sik wong niku enak ngrungokno. Ngaji fikih wong kudu ngantuk ae. Hanya setan niku pinter. Setan niku pinter. Setan niku pinter. Sesuatu hal yang menjadi dasar adi untuk ngadep maring Gusti Allah itu waduh ana ae godhone nggih. Ngantuk sing macam-macam. Ngaji kitab fikih. Ini kitab dasar Safinatun Najah. Jadi kitab dasar yang mangke nggih wonten penjelasan. Maksudnya ngeten, kitab dasar ini sebagai dasar. Jenenge kitab dasar nggih. Mangke di atasnya ini masih banyak. Nek dhewe nggawa iki tok mungkin kaku, tapi penting. Penting. Nah, makanya dalam menjelaskan kitab ini nanti insya Allah saya langsung juga menjelaskan kitab-kitab di atasnya. Nah, jadi maksudnya kitab dasarnya dipahami, tapi saya menjelaskannya juga nanti ada tambahan dari kitab-kitab di atasnya. Benade nggak kaku, ya. Nanti jenengan akan menemukan itu. Salah satu contoh, nek teng mriki misale wudu itu tidak harus wajib tidak ada hal sampainya air pada kulit. Nanti misalnya ono najis, ono cat, wong tatuan, kan tato tidak masuk ke kulit. Lah, tapi nek dipahami niki tok maling kok ade kaku. Wong tatuan gak sah wudu anu ten. Padahal nanti ada fikih di atasnya lagi yang yo gak apa-apa, wong wis kadung gitu. Wong wis kadung tatuan. Gak apa-apa. Dengan penjelasan itu maka ade iso membawa masyarakat ini ghirah ibadah itu dengan bijak gitu. Tapi nggih bener. Bismillahirrahmanirrahim. Langsung kula teng faslun arkanul Islam. Faslun utawi wonten pasal arkanul Islam, rukune Islam khamsatun ana 5. Syahadatu alla ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Wa iqamus shalah. Nanti yang pertama niku syahadatu alla ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Ingkang kaping kalih wa iqamus shalah, ngedegaken salat. Wa itauz zakah, sira kabeh kudu menunaikan zakat. Wa shaumu Ramadan, poso Ramadan. Wa hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Wa hijjul baiti lunga kaji maring Baitullah man istata'a ilaihi sabila, yen dalane kuwi aman, mesti aman dalam perjalanan, wis mampu lah. Iki mampu dunya perjalanane, duite. Kita semua mulai dari SD sudah diajari itu. Nah, ini mangke kula jelaskan kan. Arkanul Islam. Yang pertama rukun Islam, arkan itu bangunan. Rukun itu bangunan. Nek salah siji tidak sempurna, maka tidak bisa disebut rukun Islam. Jadi masing-masing dari kelima itu kudu sempurna. Nggih, kudu sempurna. Syahadatu alla ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Syahadatu an la ilaha illallah. Nah, dewe kan ngene dari kecil kita sudah pokoknya rukun Islam yang pertama syahadat asyhadu an la ilaha illallah. Gitu. Secara lisan. Secara fikih berarti sah. Begitu kita asyhadu an la ilaha illallah secara fikih sah. Tapi menjelaskan di sini sahadato siro. Artinya nyatakno. Nah, ini berbeda. Mengapa
bahasanya itu asyhadu alla ilaha illallah. Kula tulis nggih pelan-pelan. Bahasanya itu asyhadu alla ilaha illallah, nyekseni kula. Nah, kalau di Safinatun Najah ini sahadatu, berarti seksenono. Seksenono. Bahasanya nek dhewe niku detail ngeten. Kenapa bahasanya gak amanu la ilaha illallah atau a'taqadu la ilaha illallah. Nek a'taqadu atau amanu la ilaha illallah cukup ade beriman. Cukup ade beriman. Tapi di sini kita disuruh menyatakan, nyatakno, nyekseni bahwa la ilaha illallah, ora ana gusti sing patut disembah kecuali Allah. Nyatakno. Jadi tidak salah iman cukup ngene. Iman itu terbukti atau tidak terbukti, jangan percaya. Contoh, Mas Rizal ngajar teng pundi? Kula ngajar teng Anur. Aku ero apa gak ero, tapi aku percaya. Oh nggih, nah, itu percaya tok. A'taqadu atau amanu, percaya wis percaya. Tapi syahadatu asyhadu alla ilaha illallah, itu kita dikengen nyatakno. Nyekseni bener-bener berarti membuktikan bahwa la ilaha illallah. Lah pembuktian itu bil ilmi, dikawal dengan ilmu. Tadi dalam kehidupan sehari-hari ini ada banyak bukti sebenarnya. Cuma kita itu tadi dikawal dengan ilmu kuduan. Lah nyatakno itu hati-hati ya, biasanya ada banyak aliran. Lho kok nyekseni kapan kon ketemu Gusti Allah? Wah ya kan, nyekseni. Jadi syahadatu itu kapan kowe nyekseni, kapan kowe ketemu Gusti Allah. Nah itu salah dalam memahami bahasa. Contoh ngeten. Kita semua tahu bahwa ada makhluk atau sifat sing dinamakan manis, legi. Legi itu, manis itu nek ceblok ning gula, lah dia percaya gula iki legi. Tebu legi, buah-buah apa ya? Apel anu legi. Lho legi, buahnya legi. Berarti, tapi sifat legi atau sesuatu yang dinamakan legi ini jangan ketemu nang mboten. Mboten toh. Mek mudun sifat nang gula, sifat nang ini tebu menjadikan itu oh iya legi, ade terus percaya. Sama logikanya. Allah tidak laisa kamitsli, tidak bisa kita tampak ambil apapun baik dengan mata batin, mata dohir. Tapi kita membuktikan bahwa Allah ada itu lewat kebesaran-kebesarannya. Lewat makanya wonten ayat inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatil liulil albab. Wah, pergantian siang malam itu ono tondoku. Nanti kita bersyahadat itu membuktikan, nyatakno bahwa iya anjen Gusti Allah itu luar biasa. Memang ya Allah sing patut disembah, tidak hanya mengimani. Makanya wonten ayat fa'lam annahu la ilaha illallah. Ada dikon ngelmoni. Ya ini ku syahadat asyhadu. Berarti nyekseni niku kita membuktikan. Tidak hanya sekedar mengimani, iman tok nggih tapi wapi. Tapi kenapa itu tadi bahasanya menjadi asyhadu. Syahadatu an la ilaha illallah. Nah, nanti makin kita itu nambah ilmu, kita itu makin membuktikan bahwa memang Gusti Allah niku nggih Allah yang patut disembah.
Itu kata asyhadu. La ilaha illallah. Setelah kita harus menyatakan bahwa la ilaha ora ono dene Tuhan kecuali Allah. Banyak ulama yang menjelaskan bahwa la ilaha itu tidak hanya sekedar pengakuan orang no Tuhan kecuali Gusti Allah. Tapi intinya adalah gak ono kekuatan, gak ono amalan, tiada apapun itu nek gak dikehendaki oleh Allah. Nanti misalnya, oh iya aku iso pinter ya karena Gusti Allah, iso sugih ya karena Gusti Allah, iso tidak ada fi'li, tidak ada amalan, itu nek gak dikarepno Gusti Allah. Nek kita harus menyadari itu, maka kesimpulannya kita iya ya ancen ya Allah. Ora ono nang dunia iki kecuali dikehendaki Gusti Allah, maka Allah patut disembah. Dan itu kudu nancep di hati, di jiwa kita. Tapi secara fikih manusia itu asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah Islam. Masuk Islam. Masuk Islam. Perkara sekarang kita sudah masuk Islam, kita harus menjalani Islam. Maka ngaji tauhid itu memang nanti detail. Ngaji tauhid detail. Kenapa? Makanya kan dasar gitu. Dasar di arkanul Islam itu khamsatun. 5 iku sing nomor 1 syahadat. Awake dhewe iku nyekseni. Kula lali mboten kitabe. Wonten kitabe guru kita Mbah Maimun Zubair, itu Maslakut Tanasuk. Itu menjelaskan luar biasa, bahkan dari nama Allah itu memang sempurna. Nggih. Kalimat Allah. Alif hilang. Jadi lillah. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh. Ya Allah niku sing duweni langit bumi. Ilang lami, lahu mulkus samawati wa ma fil ardh. Rujuke ke Allah. Ilang, diilangi hu nggih Allah. Walladzi khalaqas sab'a samawatin. Huwallahu ahad. Nggih masih ilang ngeten lho. Dia tetap Allah. Lho gak ono kok Allah ngene. Alladzina yu'minuna bil ghaib. Kesempurnaan namanya Allah. Nanti jalalah. Nah ini contoh. Wis kula enggak nyebut liya nggih contoh mawon. Misalnya ana agama liya jenenge Hudi misalnya nggih. Ayo hai dilangi dadi Udi. Menunjuk makna yang berbeda. Udi. Uwe dilangi dadi di. Wah, akeh jenenge di. Di Hudi gak kira noleh gitu. Apa meneh dene dilangi malah ngeri. Ih, lah gitu. Bahaya. Nah, kesempurnaan dari nama saja Allah ini sudah sangat sempurna. Dari namanya. Belum lagi makanya sing kula petik wau bahwa banyak ayat, salah satunya itu tadi inna fi khalqis samawati wal ardi inna fi khalqis samawati wal ardi waqtilafil laili wan nahari laayatil liulil albab. Pergantian siang malam, kejadian di bumi iku ayate Gusti Allah. Maka nek kita orang rengang sik kejadian alam lho ngene iki. Sik kejadian alam. Nek direngeng-rengeng itu menunjukkan Allah itu memang satu-satunya yang layak disembah. Derengkin lek kita belajar hukumnya. Dereng belajar hukumnya termasuk teng Safinah niki. Contoh ngeten. Ada salah satu kaidah dalam kita bertayamum. Ada satu kaidah dalam kita bertayamum. Meskipun kita punya air cuma 1 botol, harusnya ini bisa untuk wudhu. Tapi nek sampai koyo kewan, laho asu, asal asu itu tidak galak. Asu itu tidak galak. Maka kita justru malah wajib memberikan air ini pada anjing.
yang kehausan, yang kelaparan. Kita disuruh tayamum. Gusti Allah asu dipikiri sampai kok ngoten. Padahal sholat, hubungan wudhu, sholat kan hubungannya manungso, pengabdian tertinggi manusia kepada Gusti Allah, gitu. Tapi dalam kaidah tayamum, hewan yang kehausan, bahkan anjing pun harus didahulukan. Dalam kitab sing cilik, kitab Safinah ini, nanti ada di kaidah tayamum. Maka nilai kura rengang-rengang Gusti Allah emang nggih Allah. Ya kecuali gitu. Kecuali misalnya gak nek asu gak oleh. Kewan gak oleh diseno wudu. Lah ini mboten. Ketiadaan air, malah kita itu disuruh memberikan air pada hewan yang kudu menungso lho nggih. Apalagi menungso, hewan yang kehausan kelaparan, kita disuruh memberikan air yang cuma sak botol, sing iso gawe wudu, dikekno hewan yang kehausan. Apa meneh manusia yang kehausan. Jadi Gusti Allah itu rela dalam artian peribadatan terhadap beliau, terhadap Gusti Allah itu dalam tanda kutip gak sempurna hanya karena hewan. Mengenai orang ya Allah niku pancen nggih la ilaha illallah. Niku kita lek belajar hukum-hukum. Belum belajar kejadian. Nggih, kejadian alam, kejadian awake dhewe. Fa inna khalaqnakum min nutfatin min turabin tsumma min nutfatin tsumma min 'alaqah sampai akhir ayat. Jangan rengeng-rengeng. Adi mek maca ngene tok, menungso dipikiran lemah, tekan lemah, saripatine engko dadi nutfah, sperma. Adi gak mikir. Bayangkan dari sperma itu kita itu jutaan. Sperma itu jutaan untuk membuahi satu indung telur itu jutaan. Itu kita rebutan. Padahal dulu kita zaman jadi sperma sik durung duwe utek, durung duwe ruh, durung duwe jiwa. Tapi ternyata dari jutaan itu hanya satu yang mampu membuahi indung telur itu. Dadi awake dhewe, dadi kula, dadi panjenengan. Gusti Allah ya. Lah iki teh gur pikiran. Makanya teng Yasin bareng disindir, wong itu kan sperma, tapi saiki dadi pembangkang yang nyata. Dan loh, sperma itu berenang, rebutan satu indung telur. Ternyata yang dirahmati itu yang bisa membuahi indung telur. Hikmahnya kan nek gak karepe Gusti Allah, karepe sinten? Nek gak karepe Gusti Allah. Lah itu berarti ngeten kula nggih pesen. Kita itu sebenarnya mampu melewati hidup ini. Gak ono ceritane wong kalah. Kenapa? Loh, sperma itu yang dirahmati Gusti Allah bisa membuat indung telur sing wis perang dengan jutaan tadi, sesama konco nggih rebutan. Itu akhirnya membuat indung telur jadi adewe. Maknanya adewe urip iku jenengan sedaya wis dikai potensi kekuatan untuk berkompetisi. Dadi adewe. Karena sebenarnya ya wudi kita semuanya dikai potensi untuk bersaing dalam hidup. Mboten kalah. Nah, dibuktikan bahkan kita belum punya ruh, belum nggak ada utek. Nah sekarang kita sudah punya akal, punya disangoni sembarang, kemampuan, kecerdasan. Kudune kita nggak kalah dalam kehidupan. Ya, makanya sing semangat. Niku sih asyhadu alla ilaha illallah. Lah kata Allah itu ada banyak ulama, meskipun ada beberapa perbedaan, tapi makna syahadat itu membawa konsekuensi. Al-ilahun, maknanya uluhiyah. Jadi jeneng wong nyatakno bahwa Gusti Allah itu memang Allah. Itu enggak hanya cukup mandek di sini, apalagi di sini ya, harus nang ati, nang utek. Tapi juga punya konsekuensi. Konsekuensi ini apa? Uluhiyah, peribadatan. Peribadatan. Makanya wonten ayat innani anallahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimus sholata lidzikri. Aku iki sak temene Allah, ora ana Gusti, ora ana Tuhan selain aku. Moko sembah aku fa'budni. Aqimus sholat lidzikri. Sholat itu sebagai sarana iling.
Berarti eling kok eling tok aku eling. Mboten, ada konsekuensi podo. Misalnya Mas Rizal ngajar di Anur apa di MI sini. So aku ngajar di kono. Wis Pak, kepala sekolah ACC dan lain-lain, tapi nggak tahu ngajar. Atau Pak, aku sekolah di gini ya, tapi ternyata nggak tahu melbu. Karyawan, aku kerja di gini keterima tapi nggak tahu melbu. Kan ada konsekuensi yang harus dilakukan. Ya, ada konsekuensi peribadatan yang harus dilakukan. Jadi wong Islam itu makanya disebut arkanul Islam, itu bangunan yang saling menguatkan. Siji gak sempurna, siji enggak. Makanya setelah syahadat kan pasti ono khitab peribadatan gitu. Arkanul Islam syahadat, setelah syahadat salat, zakat, puasa, haji ya, ada peribadatan. Maknanya itu lah. Jadi wong Islam itu nggak ada syahadat itu tetap sing syahadat sing bener, berarti di samping kita itu nyekseni melihat keagungannya dengan contoh kecil-kecil, contoh-contoh kehidupan. Ade iya ancen Allah kayak wow belajar tayamum, iya ancen Allah itu jos. Itu persaksian lah. Akibat persaksian itu kita kudu melakukan uluhiyah, nglakoni perintah, nglakoni peribadatan. Nggih, nanti syahadat itu tidak hanya sekedar di lisan, tapi nggih ada diresapi dalam jiwa, diresapi dalam hati. Terus ada perilaku. Lah perilakunya itu, kenapa ada perilaku? Ada peribadatan. Yang peribadannya itu gelem gak gelem adalah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tata cara peribadatan niku sing nggawa nggih Kanjeng Nabi. Mungkin mudun malih lek awake dhewe Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nek ndikene NU gitu, kita wong NU memakai mazhab Syafi'iyah, Mbah Hasyim anut berarti Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ono meneh setelah Al-Qur'an Kanjeng Nabi moko penjelasane ulama. Lek mboten percaya kan ngeten. Wonten ayat idza kuntum ilas sholati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi dan seterusnya. Itu nek kon kate salat, basun wajahmu, basun tanganmu sampai siku, basun sikilmu. Tapi tata cara niat, tata cara membasuh dan lain-lain mboten wonten teng Quran. Sing betul Kanjeng Nabi. Moko wajibe dhewe dalam melaksanakan peribadatan nggih anut Kanjeng Nabi. Mosok kanthi kate ngarang-ngarang dhewe. Wis aku pak wudu tak ngarang dhewe wong di Quran ngene kok. Di Quran ngene, di Quran mek dikon membasuh wajah. Nggih mboten sah. Dadi pengakuan terhadap Allah itu kudu nggih pengakuan terhadap Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Harus wajib. Maka disebut syahadatain. Gitu. Syahadatu asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tata cara wudu, tata cara niat mboten tentang Quran, tata cara niat gitu. Nah, akhirnya dijelasno kali Kanjeng Nabi. Dan kok tekan Kanjeng Nabi lah niki nggih sing makane dadi masuk niki kitab dasar. Niki kula sangkut pautaken dengan kitab-kitab yang di atasnya. Jadi mampat gitu nggih, mampat. Saking Kanjeng Nabi dijelaskan. Kanjeng Nabi duwe murid akeh, ribuan. Gitu ribuan dengan berbagai macam daerah sing kula minggu kemarin pun kula sampaikan. Akhirnya misalnya Kanjeng Nabi yo ngajari tata cara wudu iki model A, ana sing dibasuh, ana sing diusap, ana sing tepak ngajarine iku niate sebelum, ana sing pas ngajari niate iku pas bareng melakukan basuhan wajah. Akhirnya ini mudun lah, sahabat ini nggak ada murid-murid kata. Akhirnya tok turun sampai imam ulama madhab. Lah ulama madhab niki disiplin. Sing sholat model ngene, tata cara niat ngene, wudu model ngene tak kelompokno dadi siji. Misalnya dadi madhab Maliki, dadi madhab Syafi'i, dadi madhab yang lain-lain. Kita di Indonesia, wis kula kebiahuyah mawon. Teng mriki rata-rata NU nggih. NU niku memakainya garis besarnya Syafi'i. Sing anut Mbah Hasyim. Mbah Hasyim ambil ke Syafi'i dan lain-lain.
Maka berarti kita ngaji kitab Safinah itu wudu itu harus bener. Maksudnya gini, nek kita itu anut mazhab Mbah Hasyim, dalam artian Mbah Hasyim anut mazhab Syafi'i, berarti wudu kita harus bener plek sesuai dengan mazhab Syafi'i sak tata cara sholatnya. Kecuali kita itu ngomong wis aku tak mazhab Maliki, maka kita boleh mengambil kebenaran dari mazhab Maliki. Tapi di kalangan umum sing ngeten niki, sinten sakniki sing saged ngajari mazhab fikih Maliki? Gitu. Maka kita anut sing umum sing gampang gitu. Mazhab Syafi'i. Mboten nangsal dhewe wudu, makanya perlu ngaji fikih. Wuduke nggih Imam Syafi'i, salate nggih Maliki mboten saged. Atau sebaliknya, kita kudu disiplin. Meskipun masing-masing mazhab ini wis kula jelasin nggih, masing-masing mazhab itu adalah benar adanya. Mbah Hasyim ngakui, semua ulama dunia ngakui, semua mazhab itu benar. Lain jenengan nyalahno mazhab yang lain, salah. Mbah Hasyim pun pesen ojo sampai nyalahno mazhab yang lain. Kan kapan kita awal-awal itu kula sempat nggih buka kitab Ar-Risalah. Risalah itu kitab Mbah Hasyim. Saiki langka dipelajari. Kitab Mbah Hasyim. Itu dijelaskan kaidah-kaidah akidah beliau, fikih beliau, ke-NU-an itu bagaimana. Maka balik lagi mriki kita belajar ini itu ya kudu disiplin. Nek kita pakai mazhab Syafi'i, mulai wudu'e, sholat, tata cara lain-lain ya sesuai mazhab Syafi'i. Tapi ingat bahwa mazhab yang lain itu tidak salah. Nah, dari mazhab tadi itu yang balik lagi nih, dari ya, ulama mazhab mang sing wis ngeduk-ngedukno dhewe itu tadi, akhirnya sampailah ke kita. Sekarang memahami hadis nggih mboten saged jenengan langsung memahami, wis aku pokoknya anut Quran sampai hadis tanpa penjelasan ulama nggih mboten saged, gitu. Mboten saged. Mbah Hasyim nggih pesen to. Wahai umat, ojo sampai kon mengistimbat hukum tanpa kowe itu belajar. Maknai nek belum sampai titik mujtahid ojo berijtihad dhewe, melok ae. Wis melok Mbah Hasyim, melok ndure Mbah Hasyim sampai Kanjeng Nabi. Aman. Gitu, aman. Gitu tadi lho, aku tak njupuk tekan Quran, tibake Quran mek merentano membasuh wajah. Nah, terus tata niat dan lain-lain. Lek gak njupuk Kanjeng Nabi nggih. Wis kok njupuk Kanjeng Nabi. Njupuk Kanjeng Nabi nggih bingung. Jumlah kita badus niku ratusan. Ratusan. Yang masing-masing kok ono perbedaan-perbedaan. Masuk jeneng lah saged maca misale. Iki ngene, sing iki kok ngene. Bingung gitu. Akhirnya kita gandrul ulama enak. Ayo ulama madzhab enak wis tata cara ngene lah. Sing madzhab Syafi'i, madzhab Maliki ngene, madzhab Hambali ngene. Hanafi ngene. Enak kan, gampang. Lah makanya itu balik lagi bahwa di samping kita bersyahadat itu asyhadu alla ilaha illallah, maka tidak sah tanpa wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dan itu juga tidak hanya di lisan, tapi maknanya adalah mengambil semua hukum itu dari Kanjeng Nabi beserta tata caranya. Yang kemudian tata cara yang dilakukan Kanjeng Nabi itu dhewe gak urip di zaman ini Kanjeng Nabi. Maka Kanjeng Nabi nguruk muridé sampai ulama-ulama tok guru-guru kita yang atau dalam kitab-kitab yang guru-guru kita tinggalkan, yang para ulama tinggalkan. Ngene iku acuane. Ngene iku acuane. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Selesai di sini, selesai dalam tanda kutip, meskipun ngaji asyhadu an la ilaha illallah itu panjang, tapi setidaknya garis besarnya adalah memahami bahwa memang ada yakin dan nyekseni bahwa Allah itu ya Allah yang patut disembah, dan Kanjeng Nabi sebagai panutan hukum. Kula suwun jenengan pokoknya sing yakin bahwa memang gak ono kekuatan, gak ono sesuatu yang memberi mudarat, gak ono sesuatu yang memberi manfaat kecuali Allah. Mboten enten kecuali Allah. Kabeh ade loro ya dikendaki Allah. Ade
apes ya dikehendaki Allah. Gak ana menungso sing iso atau suatu makhluk pun sing saged ngekeki mudarat, gak ana sing iso ngekeki manfaat. Kabeh biidznillah. Seperti ayat kursi. Ya, biidznillah semua. Itu jenengan cepno di hati, dijadikan kebiasaan kolbu dan hati. Kenapa? Teng kitab Muslim, kula beto kitab Muslim. Kanjeng Nabi dawuh ngeten. Yub'atsu kullu abdin, dibangkitno masing-masing hambaku. Alama mata alai, padha karo dene pas dimatekno. Berarti besok ada dibangkitkan. Itu sesuai dengan kita, kondisi kita dimatikan. Para ulama menjelaskan, salah satunya di Syarah Jami' Shaghir, Imam Al-Munawi itu menjelaskan, berarti ada dimatikan ya sesuai kebiasaan urip. Kebiasaan urip. Itu kebiasaan fisik loh, misalnya Cak Hudi iki kerjae apa ngurusi kabel kok matine ngurusi kabel ya gak ngono gitu. Atau Mas Rijal iki ngajar kebiasaane kok matine ngajar ndak. Tapi kebiasaan ini di kolbu dan pikiran. Kolbu dan pikiran. Nanti makane wonten ngeten. Ya Allah, urip kula, mati kula nggih damel jenengan. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. La syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Kula niki sing berserah. Berserah datang Gusti Allah. Berserah mati mengakui bahwa Allah itu memang la ilaha illallah. Nek niku terjadi dalam setiap sisi kehidupan kita. Nggih kita engko dimatino nggih sesuai kebiasaan kolbu niku. Mangke dibangkitkan nggih ngoten. Nanti dhewe iku mati sesuai dengan hobi kita, dibangkitkan ya sesuai dengan kondisi mati kita. Maknanya hobi itu kebiasaan. Kebiasaannya bukan kebiasaan fisik, tapi kebiasaan utek lan hati. Nanti makanya syahadat itu begitu pentingnya, monggo kita tancapkan. Hal-hal yang kecil lah, terus gak usah sing halane. Jangan mikir semut lah. Lah semut cilik-cilik samoten nggih, jangan mikir. Semut cilik sakmene lek rabi piye ya. Engko nek meteng piye terus ngendok. Lah ndek jero ndok iku ana janine, ana jantunge sak pira. Dari mikir yang sederhana lho kita iku wis ya anyen Gusti Allah iki jos. Gak usah mikir sing wah mukjizat sing piye-piye gitu. Hal yang kecil. Pas gak duwe dhuwit mau luwe nemen tiba-tiba ketemu kanca dijak ngopi, dijak mangan. Lho itu kan nggih. Ya Allah. Ini biasa mikir hal yang kecil bahwa itu kesempurnaan Gusti Allah. Tancapkan itu di hati. Dan wonten dawuh ngeten. Mari kita itu positif thinking nang Gusti Allah. Pun sampai pernah negatif thinking nang Gusti Allah. Kanjeng Nabi dawuh ngeten. Diriwayatkan qabla wafatihi bisalasin sakderenge 3 dinten sakderenge sedo. Kanjeng Nabi dawuh layamu tanna ahadukum, ojo sampai sira kabeh iku siji-sijine sira kabeh mati illa wa huwa yuhsinu billahi dhanna. Ojo sampai kowe iku duwe pikiran kecuali pikiran apik nang Gusti Allah. Ojo sampai mati pada saat duwe pikiran elek berarti. Makanya kebiasaan kita dilatih mikir apik nang Gusti Allah. Oleh hujan didik sambat. Nah itu sambat iki gak apa-apa sak wajare. Tapi lek sambat kenemenen itu bahaya. Bahaya sambat nemen. Orang yang terlalu bersedih, nah Gusti Allah dawuh itu gerbangnya iblis. Kok iso ngene takdirku ndek ciptakno ngene lah. Nah mangke wonten pelajaran di Safina itu arkanul Islam salah satune antuk minu biqadrihi syarrihi wa khairihi minallahi taala. Takdir apik, takdir buruk kabeh saka Gusti Allah. Apik elek iku saka uteke menungso, tapi inti hakikat takdir semua dari Gusti Allah iku apik. Semua apik. Makanya kita perlu ngaji bahwa jangan sampai kejebak dalam pikiran-pikiran modern. Nggih. Dalam pikiran-pikiran modern. Nanti mari nggih, yang pertama kita harus punya positive thinking terhadap Gusti Allah, makanya wala tamutunna illa wa antum muslimun, ojo sampai mati kecuali berserah diri.
Lah, Kanjeng Nabi ngedawuh, engkau iku kebangkitanmu iku hari bangkitmu itu sesuai dengan matimu. Ulama menjelaskan matimu ya sesuai uripmu, maknanya sesuai dengan kebiasaan kita berpikir tentang Allah. Dewi gak berserah diri, mati ini gak berserah diri. Kula ini sering nunggu wong nazak, wah macam-macam wong nazak. Ya ana sing gampang enteng, ana sing 3 dina misu-misu, ana sing 3 dina ya cacuk-cacuk lho nggih. Ana sing 3 dina kejet-kejet melet, ana sing enteng sak telusuran. Ana sing dituntun ditalkin la ilaha illallah iku gak iso, wangel. Tapi anu nggih kula amanah niki. Dadi wis nazak iku amanah. Duit kula teng bank sak meten nggih disempitani bantal sak meten ya tak catet ae. Ternyata setelah beliaunya meninggal plek sesuai. Bahkan ewon nih lho misale 172.000. 2000 niku lho eling. Ya napa? Kebiasaan hidupnya. Kula niki sering nunggu wong nazak. Ngene berarti wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ikhlas kul wallahu ahad, ikhlas. Ya Allah ini sing ahad satu-satunya. Nanti bisa lewat dijemput wis gak noleh. Lah anakku, bojoku, donyaku wis mboten. Wae dijemput wis nggih. Ikhlas kita. Kebiasaan kita soalnya wis cinta kepada Allah. Wis yakin. Nggih. Nah niku sik sebab syahadat mangke masuk bab sholat. Nah masuk bab sholat nanti dimulai dari bab toharoh. Kita insya Allah nanti pertemuan depan nggih lon ngaji fikih ini pun dawa-dawa nggih. Fikih ini ngene setan soalnya gitu. Ayo wong lek ngaji apa ngono sik seneng ya iso guyu-guyu ya. Ngaji fikih iku serius soalnya. Seliut ngantuk, setan ini pinter aja. Ya akalono tadi begitu ngantuk ada hati dia kali setan. Akalono dewi setan niku. Nujuk gelem. Nggih insyaallah pertemuan selanjutnya bab tentang toharoh, tentang kita mulai tentang wudu. Nggih bagaimana tata cara wudu sing bener. Mugi-mugi adewe yang sal berkah Syekh Samir nih, Syekh Salim bin Samir. Muga-muga ade yang sal berkah Kanjeng Nabi dadi sabar saged ngelampai kewajiban tolabul ilmi. Tolabul ilmi apa yang wajib? Hal fikih dasar yang menjadi kewajiban kita. Mugi-mugi ade tinakdir angsal rezeki waktu, rezeki kesehatan untuk terus belajar, angsal berkahi Kanjeng Nabi, angsal berkahi para ulama. Al-Fatihah. Ya kan Allahumma sholli ala sayyidina wa maulana Muhammad